Okay, me a lmuut el nguu tia el techall e di mo medal a rebek el chad el uase kom mlo sebechir el mei me kede melemolem el ngar er a klauchad er chelecha el kuk ita sils. E a kot e kede mereng a sulel a Dios el meskid a techelled e ng sebeched el me dmak. E ngar er tia el ongdibel er kid el orrenges a tekingel. Me a tekingel a Dios el bo domes er chelechang a kede dirk melemolem el ngar er sel buk er a Korint, sel ongeru el Korint. E a ikel bades el bo domes er chelechang a ngar er sel chapter 7. Korint, sel ongeru el Korint, sel chapter 7, er a verse 1 el mo er sel verse 7. Aike kid a bo domes el subeled er chelechang, ak mo melasem el mo deruul er aikang, a lsekum ng mo diak el sebechel e ak di mo kdmung a ikel kuk mo sebechek, e kede mo mei a subeled er a ikel kuk mo diak el sebeched el touch er chelechang. Me ng olengit me a bo dodechor, e bo lemechuiu aika el tekingel a Dios el mer kid, e bo dengar er a nglunguuch. Sel ngar er a ongeru el Korint er a sel euid el klou el bliongel, er sel kot el mo er a euid, e ng kmo uasei, kemiu el betik er a renguk, aika el telbiil a leriruul a Dios el kired. Me a le uaisei, e di kikidid er a ikel mengikiongel a bedenged me a rengud, e dutebechel a klengar er kid el mo cherrungel el chemau a ungil tekoi el mengull er a Dios. Ng kmo uasei mo ochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Ng diak a mekngit el kim rirellii el kirel a ngii di el chad, me a diak a chad el kim tilemellii, me a diak a chad el kim chilbelterir. Ng diak kulekoi el uaisei el melekoi a kngtmiu, e le ak di mla tmuu er kemiu el kmo ng kmal betik a rengmam er kemiu, me kede di dmak a dengar me a demad. Ak kmal oumerang er kemiu, e kmal smiich a renguk er kemiu. Me aike el rokui el ringel el blo mcharm er ngii, me ng di mle mesisiich a renguk er ngii, e imis el dmeu a renguk. Ng uasei e mo lmuut er uriul er a ki mei er a Masedonia, me ng dimlak a ulengellam. Ng dimlak bo lechelellakl a rengmam er ker me ker er a klautok el meliuekl er kemam, me a dakt el mla er a rengmam. Engdi Dios el ongeterir tirke el moal a rengrir a chilaod a rengmam, el oba a omerolel a Titus el mei. Ng diak di lomerolel el merekong a chilodemam. Ng dirrek el chilodemam a chisiu el kmo kom rirellii el mo ungil a rengul, me a chisiu el kmo ng kmal somiu el lmuut el mesekak. E uchelel a rengmiu er a chelechang e kldmokl el mo ngosukak, me ngak me ng lmuut el kmal dmeu a renguk er chelechang. Usubes, e a tekingel a Dios el mer kid e urit mo deluluuch. Chedam el Dios el ngar er a eanged, aki lmuut el mo mekedong a ngklem, e kmal mereng a sulem er tia el techall el uasei ng sebecham el me kldibel e a tekingem a mochuir er a delongelam. Ak olengit e Rubak me a Reng er kau bo loledaes a tekingem el ngar er a uldesuam me a rengmam. Bo lomeketakl aika el tekoi, a omesodel me a belkul aika el tekoi, e Rubak el ki bo molai er chelechang. Ak olengit el uasei Rubak a lsekum a ngar er ngii a ngii di el ngerang e Rubak el ngar er a delongelam me a lechub e ng tekoi el diak el kirel el ngar er a uldesuam e sebechel el mo hindrance er aika el tekingem. E ak olengit el ngar er a Jesus el uasei Rubak bo mngai el oroid er aika el ki mle tekoi E bo lsebechel e Rubak a Reng er kau el mo mengedereder er a uldesuam er kemam er chelecha el sikang. Kmal mesaul er a techall el beskemam e ng sebecham el mei e melemolem el ngar er a klauchad el obengkem. E kede melemolem el mengedecheduch er kemam el okiu a tekingem. A ngklem bo lemodanges e aika el tekoi e Rubak bo lsebechel el mo ngar er ngii a tokeror er ngii er a klengar er kemam. Ulterekokl el eko er kau, e dirrek el kmal olengit a ngeso er a ongetik aike el chedaol reng. Rubak a bo le ngii a mengedecheduch, e ngak a di kdongu er kau el ngar tiang. Ngklel a Kristus e bo lemekebkall, aika kid a ongtmam el ngar er a ngklem, Rubak Jesus. Amen. Sel mo er a subeled er chelecha el sikang a sel kmo el uasei a klengar a kloklel a Dios. A klengar a kloklel a Dios. Ng soak el mo chuiuii sel kot el bades el ngar tia el chapter 7. E ngar er ngii a ikel tekoi el ngar er ngii el soak a bo domes el ngar tia kid el verse 1. Ng uasei kemiu el betik er a renguk, aika el telbiil a riruul a Dios el kired. Me a le uaisei, e di kikidid er a ikel mengikiongel a bedenged me a rengud, e di ultebechel a klengar er kid el mo cherrungel el chemau a ungil tekoi el mengull er a Dios. A kot el tekoi el ngar tiang el soak a bo domes er ngii, ngar er ngii a kldei el tekoi, kldei el tekoi el ngar tiang el soak a bo domes. E a kot er aika kid el tekoi a sel uasei a rengul a Paulus el kirir a rekristiano er a Korint. Ng sel kot el part er tia el verse 1 a kmo sei kemiu el betik er a renguk. Sel derengesii tia el tekoi, e kede rongesii a tekoi el medung el uasei kemiu el betik er a renguk, ng ochotii sel uasei a Paulus a uchul me ng meluches er tia el tekoi el mo er tirka el Kristiano a ngar er ngii sel bltikerreng er a Paulus el kirir tirka el Kristiano er a Korint, le ng ngka kid el Paulus a mle uchul me tirka el Kristiano a mlo oumerang. Tirka el chad el ngar tia el ikelesia er a Korint a mlo oumerang. Me ng okiu tia kid el teletael er chelechang a Paulus sel loluches a babilngel e ng meluches el oba sel bltikerreng er ngii el meluches el either e ng omeklatk me a lechub e ng mesmechokl er tirka el Kristiano er a ikel ngar er ngii el diak el kirir el ngar er ngii me a lechub e te meruul a ikel tekoi el diak el kirir el meruul. E ochotii sel uasei ng betik a rengul er tirka el Kristiano. Ng ak di blechoel dirrek el mention er tia el tekoi sel uasei a lsekum a parents a mellach er a rengalek, e ng mellach er a ngelekel, le ng because e ng betik a rengul er ngii. Ng diak el soal a klengar er a ngelekel a ta el klebesei e bo lemekngit a klengar er ngii. Me of course a ikel tekoi el dung el mo er a ngelekel a meringel el tekoi, dirrek el even me a parents a diak el soal el dmung a ikel tekoi, ng di that's the only way mo sebechel a klengar er a ngalek el mo ungil klengar er a ta el klebesei. A lsekum ngike el ngalek a melemolem el kongei el me aike el tekoi el omesebechokl me a omellach el ngar er ngike el parents. Me sel domes er a klengar er a Paulus el ngar tia er chelechang e ng ochotii sel bltkil a rengul el mo er tirka el Kristiano el ngar er a Korint. Sel kot el tekoi el mla medung e ng lusa el lmuut el mileklii a kmo sei kemiu el betik er a renguk. Kemiu el Kristiano el ngar tia el Korint, kemiu a chelsel a renguk a melatk er kemiu e metik a renguk er kemiu. Tia kid a kot el tekoi el ngar tiang el uasei, ng rengul a Paulus el kirir a re Kristiano er a Korint. Kemiu el betik er a renguk. Ng ngar er ngii a eru el tekoi el sebeched el mes, e sel bo donguiu e dosuub aikang, e mo sebeched el omtab el uasei aika kid el eru el tekoi a sebechel el mues er a chelsel a bltikerreng. A kot el tekoi el ngar tiang el desang el diak lemedung el ngar tia el text er kid er chelechang, ng di ng sebeched el omtab aika el tekoi, el eru el tekoi el ngar tiang el sebechek el mes el kuk tumii sel kusuub er tiang, e ak soak el mo share a delongeled er chelechang. Sel kot el tekoi a kmo sei tekoi er a omengelechel. A Paulus a uchul me ng meluches aika el babilngel el mo er tirka el Kristiano el ulekiu a omesiungel el mo er a Rubak me a lechub e ng tia el ministry er a gospel, e te mlo oumerang. Aika kid el tekoi, tekoi er a omengelechel, ng blechoel el mengelechel er a Kristiano el kirel a tekoi er a klaumerang, me a lechub e ng sel otirkellir er a omerael er a klaumerang el oltirakl er a Rubak. Ng ngar er ngii a ikel tekoi el ngar tiang el soak el mo dmung. Sel ngar er a kot el Petrus, 2 el klou el bliongel, e ak mo mui sel 11 el mo sel 12 el kekerei el bades, e ng kmo el uasei kemiu el betik er a renguk. Tiang a chelecha Petrus el chelechang a meluches er tia el tekoi. E ng osisiu el tekoi el dirrek el sel el tia kid el bla dechiuii el ngar er a tia el rubekul Korint, e a Paulus a mo dulii a osisiu el tekoi el ngar tiang el ngii me a Petrus, ng di a uchul me ak menguiu er tia el ngar er a Petrus a kora connected el tekoi el mer tia el text er kid er tia el subeled er chelechang. Ng uase kemiu el betik er a renguk, ak mengelechel er kemiu el ua omechad er a ngodech el beluu e ultechakl er tia el beluulechad, me lak mrebet el mo meruul aike el ngelebesel a bedengel a chad el di blechoel el okoad el omtok a rengmiu. Ng uasei, a blekerdeliu el mederir tirke el diak loumerang er a Dios a kirel el kmal mo ungil, me sel oltelechakl er kemiu er a mekngit el omeruul, e te mo omes a ungil el omerelliu e mo oldanges er a Dios er sel lemei el ngii el sils. E kid a lolekoi a Petrus el ngar tia el kuk hong er a Petrus. E kuk uasei, ng mengelechel er tirka el Kristiano el uasei, kemiu a di ua chad er a ngodech el beluu el di ultechakl er tia el beluulechad. Me sel lomengelechel er a Petrus el ngar tiang el mo er tirka el Kristiano a ng uasei, me molekebai aike el ngibes er a tech. Aike el ngibes er a tech el oumekemad er tia el reng er kemiu. Aike el oumekemad er tia el klengar er kemiu, kemiu el mla mo Kristiano. Kid a medengei el uasei, ng betok aike el tekoi el kau me ngak a mo face er a bek el sils. Tekoi er a temptation. Tekoi er a di tekoi er a klechad me a lechub e ngibes er a klechad. Aike kid el tekoi a lolekoi a Petrus el ngar tiang el uasei, you know, molekebai aika kid el tekoi. Bo mcheroid er ngii, lak bom involve er ngii, lak allow me bo el rule er a klengar er kemiu. E? Le aika kid aike el tekoi el ng soal loumekemad er sel reng el Dios a mla nguu el dolemii er a chelsel, el ngii a kired el omekeroul er ngii, el ngar er a tekingel a Dios, e ng mo sebechel el mo mesisiich, e kede oumerang er a Rubak, e melemolem el mesiou er ngii. Me ng sei kid a kot el tekoi el ngar tiang el kirel a tekoi er a omengelechel, me ng kede sel denguiu aika el bebil er ngii a Paulus, me tirke el bebil er a apostol, el meluches a bebil er ngii el mo er tirka el Kristiano, e tia kid el tekoi er a omengelechel a klou a ultutelel. Mengelechel er tir er aike el tekoi, el sekum ng diak a omengelechel el mo er tir, e ng dirrek el sebechir el mo involve aikei, e te obrius el mo cheroid er a klemerang er a Dios. Kede bo er sel ongeru el tekoi, ongeru el tekoi el ngar tiang el dirrek el kumes er ngii e klou a ultutelel. Ak mlo uasei sel kmo uasei a omesemechokl. Tekoi er a omesemechokl. Sel ngar er a Hebrew er a 12 el klou el bliongel, e ak mo chemuiu aike el bades el ngar sel 5 el mo er sel 11. Aika kid a lolekoi. Kmo uasei, lak mobes er a omengelechel el lilekoi er kemiu el ngelekel el kmo, rengalek, lak lebeot a rengmiu, a rengum a losemechokl er kau a Rubak. E lak bo lekekerei e rengum a loungeroel er kau. E le Rubak a mesemechokl er ngike el betik a rengul er ngii, e omlals er ngike el lenguu el mo ngelekel. Muktuch a rengmiu sel mechokl, mobals. A omerellel a Dios el eko er kemiu a omerellel el mo er a rengelekel. Ng ngar er ngii a ngalek el diak losemechokl er ngii a demal, omko ng diak losemechokl er ngii er kemiu el ua a rebek el ngalek, e ng diak kom mera el ngalek, e kom ngalek er a chereomel. A redemad er tia el beluulechad a milsemechokl er kid, me kid a mengull er tir. Me a le uaisei, e ng diak bai el sal kirel ngii el chedam el mo mengedereder er a rengud, me bo dengar. A redemad a milsemechokl er kid el di kirel a di tedeb el omdasu er ngii e ng ungil. Ng di Dios a mesemechokl er kid el kirel a klungioled. Me kede mo chedaol el ua ngii. A rokui el omsemechokl, mo er tia kmo se a rokui el omsemechokl sel leme er kid er chelechang e ng meringel er kid, e chetid, ng di uriul e tirke el ngilai a klubelir er ngii a mo meritm a redechel a ungil klengar er a budech. E? Tia kid a meskid sel suobel el uasei, me a tekoi er a omsemechokl el mei er a klengar er kid a klou a ultutelel, e diak di kired el avoid er ngii me a lechub e de kora make excuse e bo de try el osiik a shortcut. Sei rudam, ng diak a shortcut er a in the kingdom of God. A Dios sel dung a tekingel el kmo se tia kid a tekingek, e tia kid a teletelel a omorael er ngii, a klengar er kemiu a mo ungil, e sei kid el bla lochotii er kid a Rubak a kired el oltirakl er ngii. Me tia el tekoi er a omsemechokl, tekoi er a omengelechel, aikang a kirel part er a klengar er kid a Kristiano, le aika a lsekum kede allow, e tia kid a dirrek el way el mo sebechel el mekerulid, e kede mo mesisiich el ngar er a Rubak. Tia el subeled er chelechang el ngar tiang el, kede di ngar tia el verse 1. Kmo se kemiu el betik er a renguk, aika el telbiil a leriluul a Dios el kired. E lak de bo mes a ikel bebil a tekoi el dirrek el kirel a telbiil, sel uasei, aika el telbiil a ririul a Dios el kired. A dois a bebil a scripture el dirrek el mo kora ngosukid el mo omtab er tia el tekoi er a telbiil, aike el telbiil a Dios el bla kldmokl. Sel ngar er a Hebrew sel chapter 10, sel 10 el klou el beongel er sel 35 el mo sel 39 el kerrel bades, e aika kid a ikel lolekoi a Hebrew. Uasei me isei, e lak bo lemechitechut a rengmiu, e le ngar er ngii a klou el omeksulel a dechal a rengmiu. Ng kirel el mo meduch a rengmiu, me ng mo sebechiu el meruul a soal a Dios, me kom mo ngmai a ikel dilu er a telbilel. E le chedaol llechukl a kmo, ng di kmedung e ng mei ngikel kirel mei. Ng diak bo lemeoud. Ng di remelemalt el chedak a mo oumerang e di ngar. Ng di lsekum ng ngar er ngii er tir a lmuut uriul e ng kmal mo chetik ngii. Kid a diak tirke el chad el lmuut uriul me kede mo remiid, e kede bai oumerang me kede mo suobel. Aika kid a lolekoi a Hebrew el ngar tiang. Uasei, ng ousbech sel tekoi el uasei ng kirel mo meduch a rengud. Kid el Kristiano el rudam a kirel meduch a rengud, ng kirel meduch a rengud er tia el klengar er kid a ngar er a chelsel. Tiang a diak el beot el klengar, ng diak el beot el omerael. Tia el omerael er a klaumerang el kau me ngak a ngar er a chelsel a diak el beot el omerael. Ng kirel meduch a rengud. A lsekum ke meruul a tekoi e soam el finish er ngii, soam el mo mes a redechel a urerem, e ng kirem el meduch a rengum el kirel sel tekoi. Diak mekera di oullii a tuu e expect el uasei, me sel at the end e ak, you know, ng sebechek el mes a redechel a urerem me a lechub e ng mo ungil a rengum el kirel tia el tekoi. Le lsekum kede kora di oullii a tuu, e ng, of course, e ng diak el bo mes a ikel klurerel tia el tekoi. A chad a mo er a skuul, a ngalek a mo er a skuul, e kirel meduch a rengul. Le ngera uchul me ng kirel meduch a rengul? Me ng sel at the end er a ikel years er ngii er a skuul, e ng mo sebechel el nguu a diploma er ngii er a skuul. E a lsekum kede kora di oullii a tuu e ng di mekerang. Either ng diak de finish a skuul, me a lechub e ng diak de nguu a nguked er sel tekoi el kid a mlo er ngii el tekoi er a skuul. Ng kirel ngar er ngii sel duch er ngii. E kid el mla mo Kristiano, tia kid el osisiu el tekoi a dirrek el medung el ngar er a scripture. E? A le di klou el sel beginning er tiang. Me sei, me sei, e lak bo lemechitechut a rengmiu, e le ng ngar er ngii a klou el omeksulel a dechal a rengmiu. A dechal a rengmiu. Me ng kid el odam, a lsekum ng soad el mes a ikel telbilel a Dios el bla ledung el ngar er a tekingel, e ng kirel meduch a rengud. Kired el meduch a rengud, kired el mo meklou a rengud, el ngar tia el tekoi er a omesiou, tia el klengar er kid a mla soiseb er a chelsel. Ngar er ngii a ikel bebil a tekoi el dirrek el lsekum ng diak bo dekerekikl, e aike a mo duubech el mo choitechetur sel klou el reng er kid me a lechub e ng sel duch el reng er kid a kired el ourekodel er ngii. E? Me ngka kid a Paulus el ngar tiang e E ng kora kmal mo specific aika kid el tekoi el kora ngar tiang. A sel kot el tekoi a kmo se kemiu el betik er a remesaod er a tekoi er a bltikerreng, tirka el rengul a Paulus el mo er tirka el Kristiano, ongeru el tekoi e ng mo mesaod er sel uasei, aika el telbiil a riruul a Dios el kired. Ng riruul a Dios, a telbilel a Dios a riruul el kired. Ng di kede mekerang e mo sebeched el mes a telbilel a Rubak, a lsekum ng diak a ducherreng er kid, a lsekum ng diak doutekangel, a lsekum ng diak dolemolem aika el tekoi el tekingel a Dios el bla desuub. Ng diak sebeched el mo mes aika el telbilel a Dios el bla ldung el ngar er a tekingel. Kede mo sel next el part er tia el verse, tia kid el verse 1. Me sei, me a le uaisei, e di kikidid er aike el mengidokel a bedenged me a rengud. A uchei er a debo er sei, ak lmuut el dmung aika kid el bebil er a bades el mo obengkel sei kid el tekoi er a sei, a Dios a riruul aika el tekoi, telbilel el kired. Ng kede sel ngar er a Johanes a kora di dmung aika kid el bades el ng mle er a uldesuek a se er a kora prepare er ngak el kirel aikang. Me ng sel ngar er a Johanes a 14 el bliongel, sel kot el mo er a elolem, me aika kid aike el tekoi el dilu a Jesus, ng kmo sei. E se dilu er ngii el kmo, lak louedikel a rengmiu, mo oumerang er a Dios e dirrek el mo oumerang er ngak. A blil a Demak a betok a blil a delengchokl er ngii, me ak mong el mo mengetmokl er a obo er ngii. Omko ng diak el merang, e ng diak kulekoi er kemiu aikang. E a uriul er a kldmeklii sel obo er ngii, e ak lmuut el me ngoikemiu el mo obengkek. Me kom mo obengkek er sel kngar er ngii. Ng uasei kemiu a medengelii a rael el mo er sel kbo er ngii. A Tomas a dilu el kmo er ngii el kmo, Rubak, ng diak ki modengelii obo er ngii. Me ng e mekerang e mo medengelii a rael el mong? Me a Jesus a dilu er ngii el kmo, ngak a rael e klemerang e klengar, ng diak a chad el mo er a Chedam a lak loikingak. Koi, mo melekoi er a sel tekoi el uasei, you know, a blil a Demak a betok a blil a delengchokl er ngii. Ngak a mo mengetmokl er tiang, e se kldmeklii a lmuut el mei. A telbilel a Dios a kmo uaisei. Ng sel second coming of Christ, e ng diak el mei el me olsobel, ng mei el me receive er a ikelesia er ngii. Ng mei el ngoititerir tirke el mlo oumerang el mo obengkel el ngar er a klebkellel. Me a sei kid a hope er kid a re Kristiano, el uchul me ng kired el blechoel el dirrek el mlatk aika el tekoi, me ng mo sebechel el melisiich sei kid el omeltked el ngar er a Rubak el uasei, a tekingel a Jesus el dilu el uasei ak mong el lmuut el mei a mera el tekoi. A mera el tekoi, ng dilu el uasei ak mong el mo mengetmokl er sel kiriu, e ak kldmeklii a lmuut el mei. Okay? Me ng a Rubak Jesus a mlong el mo mengetmokl er tia kid el tekoi el kirem, e kirek. Sel ngar er a Johanes sel 14, sel 27 el kmo sei, ng dirrek el mo melekoi er a tekoi er a dirrek el ikel telbilel el kmo sei, a budech a kbeskemiu, ng budech er ngak a kumeskemiu. E a kumeskemiu, e ng diak el ua beluulechad a lomeskemiu. Lak louedikel a rengmiu, e lak omedakt. Sel budech er a Kristus, sel budech er a Dios, el bla el promise er ngii el uasei, tia kid a bo kumeskemiu. A budech er ngak a kbeskemiu, ng diak el ua beluulechad a lomeskemiu. E ak tia blechoel el mention er ngii el tekoi el uasei, a beluulechad a sebeched el ngar er a chelsel, e ng ultuil er a ikel tekoi, me a lechub e ng klalo el ngar tia el beluulechad e mo er ngii a, ng kora mo chelellakl a rengud, mo er ngii a budech er kid. Ng di sel once el out aikei, me a lechub e ng run out aikei, e ng kuk mo ouedikel a rengud el kirel a. Me a le mo betok a ududed, ng di sel bo lak a ududed e kede mla mo ouedikel a rengud. E? Me a le mo ungil a delengchekled, ng di sel kora mo ta el besud a delengchekled e ng mla mo ouedikel a rengud. Aika tekoi er tia el beluulechad. Ng di sel budech el lolekoi er ngii a Jesus el ngar tia el kmo el mo er ngii, kmo sei ng diak, a budech er ngak a kbeskemiu, ng diak el ua beluulechad a lomeskemiu. Le sel budech er a Dios el mla klengar er kid, sel lemo er ngii a ungil taem, a lemekngit el taem, me a di ngar er ngii a budech er ngii. E? Ng kede medengei el uasei, a Dios a diak el change. He never change. Aike el telbilel a di melemolem el di osisiu. Mo kmo me kede mo blechoel el ulsirs er ngii er a bek el sils. E tia kid el budech a di melemolem el ngar er a chelsed er a bek el sils. A ungil taem, a bo lemekngit el taem. Me a di remain el ngar er ngii sel peace of God in us. Le Dios a diak el mo. Sel ngar er a Hebrew el kmo sei, a Dios a diak el mo, Jesus Kristus a di osisiu el elii me chelechang me a klukuk. Therefore, aike el telbilel a di osisiu. Dirrek el ngar er a Old Testament, me a dirrek el ngar er a New Testament, kmo sei, Ng diak bo kchitemiu me a diak bo kureor er kemiu. Ak di obengkemiu el mo er a ulebongel. Sel ngar er a Johanes sel 16, sel 33, 34 el kekerei el basio, kmo se me a Jesus a dilu er tir el kmo, kom oumerang er chelechang, me rema sel belsechel el kmal kmedang, el bo mopriid el rokui el mo chemur a rekeblimiu, e choitak, me ng di mo ngak el tang. Ng di ng diak di bo lengak el tang. E le Chedam a obengkek. Tia kulekoi er ngii er kemiu, me bo mngar er a budech e mobengkek. A beluulechad a omekcharm er kemiu, ng di lak omedakt, e ak mla mo mesisiich er a beluulechad. See? Aika kid el tekoi er a rudam sel derrenges, e ng mo chelellakl a rengum. Melemolem er ngii sel bo er a Dios er a chelsel. Le kede medengei el kmo sei, ng techa ngike el mlo kats er aikang, ng techa ngike el mlo mesisiich er a beluulechad. Jesus Kristus ngike el mlo mesisiich er aike el rokui el sebeched el mes e omtab el tekoi el ngar tia el beluulechad. Kid tia el di mlo merek el celebrate er a Easter el kirel a kodellel me a uisel a Jesus Kristus. Me ng liluut el smisiich a klaumerang er kid el uasei, ngka kid el Jesus Kristus el mlo mlad e el mlo medakl a liluut el mekiis er a kodall er a ongedei el sils. Me chelecha el sils e ng di ngar. E? He's alive with us. Ngka di ngar el obengked. Me aike el telbilel el bla ledung el uasei, a budech er ngak a kbeskemiu, ng diak el ua beluulechad a lomeskemiu. Bo lechelellakl a rengmiu, e lak omedakt, le ngak a mla mo kats er a beluulechad. Alii, ng dirkak el bo er a kerus, ng dirkak el bo lemad er a kerus. Ng dirkak el bo lenguu el mo mekodir el nguu el mo kltokot er a kerus, e already ngar tiang el kmo sei, ak mla mo kats er a beluulechad. A dirrek el medengei el kmo sei ngak a tia el bo kderu er ngii, ak mo deru er ngii el mo kats er a beluulechad. Mle medengelii tia el tekoi. Me ng mesterir a assurance a rulebengkel el uasei, bo medengei el kmo sei, ng locha ngar er ngak e ng diak bo lsebek a rengmiu, ng melemolem el ngar er ngii a budech er kemiu. Le ak mla mo kats er a beluulechad. Me aika kid a bebil er a tekoi el mo follow er sel uasei, aika el telbilel a Dios el bla ledung a kired. E klemerang el tekoi, le ngii a oltaut aika el telbilel. Okay, kede bo er sel ongeua el tekoi el ngar tiang, ongedei el tekoi, kmo sei. Me a le uaisei, e di kidid er aike el mengidokel a bedenged me a rengud. Di kidid er aike el mengidokel a bedenged me a rengud. Ngera aike el tekoi el dodengei el uasei, a Biblia a kmo sei, ngike el mengidokel er kid, ngike el rulid e ng, you know, ng diak el sal mal aware er ngii el tekoi, e ng di end up e a bebil er a taem e kede bo metik er kid el uasei kede mla fall er a tia kid el tekoi el ngii a klengit el diak lodeuir a rengul a Dios. E kede blechoel mesuub a sueled el uasei ng sel flesh er kid. Sel flesh er kid el oteklid el mo remuul aike el tekoi el diak lodeuir a rengul a Dios. E? Sei kid a dirk ngar er ngii el ngar er a chelsel, ng dirk part er a kid el ngar tia el beluulechad. Me ng a lsekum ng ua ikel subeled er a kesus el uasei a lsekum kede led by the sel reng er a klechad, e ng ngoikid el mo er ker. Kodall. Ia? Ng di lsekum kede cheltikaik er a reng, e a reng a lead er kid el mo er sel, you know, diak a ulebengelel el klengar. Me ng ngar tiang e a Paulus a lmuches aika kid el tekoi el ngar tiang, kmo sei, me a le uaisei, e di kikidid er aike el mengidokel a bedenged me a rengud. You know, kid a mla mo kired el mo beches el chad el ngar er a Kristus, sel subeled er a last el Sunday, e kede milsaod er a tekoi er a beches el klengar. Ngike el, you know, a lsekum ng ngar er ngii a ngar er a Kristus, e ng mla mo beches el blio. E ng di sel mechut, ng mla mo mutechei er a beches. Me ng kid a kirel, se a klengar er kid a kirel uaisei. El ngar er medal a Dios er a bek el sils. Me ng mla mo diak el kirel el allow aika kid el tekoi er a di klechad el mo mekideklid me a lechub e ng rulid el mo involve er aika kid el tekoi el ngar tia el klechad, tia el klechad er kid el ngar tia el beluulechad. Le aika rulid e mo diak el sebeched el mo melemolem el meruul aike el ngerecheled e oltirakl er a Rubak. A le bo kchuiu aike el bades el El ngar sel, tia kid el sel chapter 6, e ak mo menguiu a ikel bades el ngar sel verse 7. E ak mo menguiu el mer tia kid el end er a chapter 6. Kom omes a Biblia er kemiu, ak di mo menguiu. Sel chapter 6 er a verse 7. Ng kmo sei, e melekoi a mera el tekoi e ultuil er a klisichel a Dios e ousbech er a blekerdelam el ungil. Oh no, mo subes, mo subes. Ngar sel 16, sel 6 er a 16. Am soak ak mla mo menguiu a ngodech el tekoi el ngar tiang. Kmo sei, sel chapter 6 er a verse 16, kmo sei, mekerang e sebechel el merenged a delongelel a templo er a Dios me a templo er a bliob el chelid. E le kid a templo er a di ngar er a Dios. E? Ng uasei, ng di ua ikel dilu Dios el kmo, ak mo odolemii a delengcheklek er a delongelir a rechedad. E mo kiei el obengterir. Ak mo Dios er tir, me tir a mo chedak. Me a Dios a melekoi el kmo, mchiridemiu er tir, ngeseklemiu er tir, lak mo ngesechosem er kemiu, me bo lsebechek el ngoikemiu. Me ak mo delmiu, me kemiu a mo ngelekek el sechal me a redil. Sulang. Me aika a tekingel a Rubak el olab a bek el klisiich. Aika kid a lolekoi, tia kid el ngar tiang, el dirrek el Paulus a liluches aika. E? E mengelechel aika el tekoi el mo er tirka el Kristiano. Ng uasei, ak mo delmiu a delengcheklek er a delongelir a rechedad. E mo kiei el obengterir. Kom diak kmo sei a Dios a obengkid er a bek el sils. Sel presence er a Rubak a blechoel el obengked er a bek el sils. Ng diak sel mo cheroid er kid. Me a lsekum kede mla mo diak kmo sei a presence er a Dios a obengked er a bek el sils, e decide el mo meruul a ikel tekoi el mo uchul e mo mekidokl er tia el templo er a Dios. Ng ua ngera el klengitereng a lebo el face er ngii a Rubak. E diak de aware aika. Diak de aware tia el tekoi. Le kede di mo oltuil sel di klechad er kid e di meruul a ikel di soad. Diak domekerreu el kmo sei, you know, tia el bedengek me tia el klengar er ngak a mla mo diak el kirek el mengedereder er ngii, le tia a reng er a Dios a kiei el ngar er a chelsel. Ngak a templo er a Chedaol Reng, el reng er a Dios a kiei el ngar er a chelsel. E ngar tiang a Paulus a mo meluches el ngar sel verse 17 el encourage e melisiich e omeklatk er a tirka el Kristiano el kmo sei, me a Dios a melekoi el kmo sei, mchiridemiu er tir, mengeseklemiu er tir, lak mo ngesechusem er kemiu, me bo lsebechek el ngoikemiu. Tia mla, aika kid el tekoi, tirka kid el chad a lsekum te, chad el mla mo kired el separate ourselves from these people. A lsekum ke medengei el kmo sei ke mla mo Kristiano, you know, te ngar er ngii tirke el kmal sechelim, el kmal mle sechelim, di sel bo mKristiano, mla mo associate yourself with them. Le ngerang, a uldesuir me a uldesuem a mla mo kirel kakerous el diak sebeched el mo tang el ngar er a sel dongoiu tia el rolel tia el merael mei, me sei, mekerang a llomes me a ilkolk e dmak. Mekerang a chad el diak loumerang me a oumerang e dmak. Aika el teblo el tekoi a diak sebechel el mo dmak. Mekerang a templo er a Dios me a templo er a bliongel el chelid a sebechel unite, me a lechub e ng sebechel el mo dmak. Diak el sebechel el tekoi. Diak el sebechel el tekoi. Me aike el ngar tia el loluches a Paulus el omeklatk e a kumengelel a Kristiano a sei, you know, kom mla er tia aika kid, mla mo kiriu el oltobed er kemiu er a chelsel aika. Lak deluut el mo involve a rekid er a chelsel aika kid el tekoi, me a lechub e kede lmuut el mo join a rechad el dodengei el uasei kede ulebengterir er a uchei er a bo de Kristiano, mla mo diak el kired el obengterir. Le ng mla mo diak el tang a uldesued me a tekoi el doruul. Le lsekum ng, you know, kede di melemolem el ngar sei, e ak bai kmo uasei, tirke kid el dirkak bo el Kristiano a bai mesisiich el oteklau el mo cheroid er a Rubak. A uchul me ng klou a ultutelel sel de blechoel el di dmak er a Kristiano, le ng sel klisiich a mei el okiu sel cheldellel a rechad el oumerang. Ng ngar er ngii tirke el osisechakl e dirrek el ousbech tia kid el okesiu el uasei, a lsekum kede mo er a ngar er ngii a chimo el idung el keklii, e ng mekerang? Di melemolem el kmard? Mad. Di lsekum kede melemolem el olsiu er tia el idung, e a ngau a merael el mo kmo klou, e mo sebechel el mo kedmokl a sel purpose er ngii. Me kid el Kristiano a uasei, se lsekum kede blechoel el dmak er a all the time. You know, e a klemerang er kid a merael el mo mesisiich. Diak el sebeched el Kristiano el ileakl el uasei ng sebechek el di ngak. We need each other. Kede ousbech er a ta me a ta. Er a tekoi er a nglunguuch, er a tekoi er a encouragement, me aike el rokui. Okay. Me ng ngar tiang e ng uasei, tia el text e ng uasei, me a le uaisei, e ki did er a ikel mengidokl a bedenged me a rengud. Kede omes a ikel bades el ngar er a Hebrew. Sel 12, ng kmo uasei, er a verse 1 e ng kmo uasei, me chelecha el ngar er ngii tia el klou el ildois er a rechad el mlo chemolt el mesisiich el oumerang el liuekl er kid. E de dirrek el mo mechei a ikel rokui el omekberaod er kid el ngii a klengit el mesisiich el omereked er ngii er kid. E bo lemeduch a rengud er sel klaidesachel er a rurt el dechelebangel er ngii. Ngii el meluches er tia el Hebrew a kmal kora meketeklii tia kid el uasei, ng ngar er ngii a ikel klengit el kmal easy el diak de expect. Sel kumes el kmo uasei ng diak de expect a ikel klengit el kmal di beot el sebechel el omereked er ngii kid, end up e kede, you know, meruul a ikel tekoi el diak el kid el meruul. Ng uasei, ng kmo uasei, e di dirrek el mo mechei a ikel rokui el omekberaod er kid. Mokberaod er kid. Ngii me a klengit el mesisiich el omereked er ngii er kid. E aika kid el tekoi er a rudam a okiu a tekingel a Dios e ng omeklatk er kid el uasei bo lsebeched el mo kerekikl me lak dechelau aikang el tekoi el mo mengidokl er kid me tia el templo er a Rubak me a klengar er kid el mla mo kirel el beches el klengar. Okay? Me ng tia kid a part er tia el subeled er chelechang, e lak de mo er sel last el part er tia el verse 1 el kmo uasei, e dutebechel a klengar er kid el mo cherrungel el chemau a ungil tekoi el mengull er a Dios. Dutebechel a rengud. You know, tia el rengud a kired el omtebechel er ngii, kired el omesiul er ngii el uasei bo lsebeched el omesiul er tia el renguk me a uldesuek el kirel a ungil tekoi. Diak de kora di becherei me di me chad el kmo uasei dokerang e mtakuldil. See? Kid a mla mo Kristiano, mla mo kirel el ultebechel a uldesued me a rengud el uasei, mekiis er a bek el sils, ngera ikel kired el meruul, ngera ikel schedule er kau, ngera schedule er kau. Ke mo oureor e mei, ngera ikel kuk sebechem el remuul me a lechub, ngera ikel field e mei me sebechem el either ke menguiu er a tekingel a Dios me a lechub e spend time in prayer me a lechub e, mla mo kirel el ultebechel a rengud el kirel a ikel tekoi. You know, every time kede kora mo complain, uasei, ngak a diak el enough el temek. Te di lung. A Dios a meskid a rokui el taem el enough el sebeched el ousbech el meruul a ikel kired el meruul. Ng di uchul mo diak sebeched el meruul a ikei, kede mo misuse a taem. Me sel bo dengchokl a mla TV, kede di tomot me a taem el omes a TV. Ngera kuk bebil a tekoi el kired el meruul er a chelsel sei. Kede mechoit, me a rengud el mechoit, le kede kmal di ureor, you know, all the way. Ngera kuk sebeched el remuul er a chelsel sei kid el taem, mla mo 1 hour, 2 hours, mla mo enough er kau. Bekiis e kuk meruul a something. A Dios a meskid a taem el sebeched el ousbech el meruul a ikel kired el meruul. Mla mo kirel el ultebechel tia el rengud me a uldesued. Ng diak mo kirel el diak di becherei me di, you know, lead er kid a flesh el mo meruul a ikel soal a flesh. Dutebechel a klengar er kid el mo cherrungel el chemau a ungil tekoi el mengull er a Dios. Ngera ikel tekoi el deruul e kede medengei el uasei aika el tekoi el kuruul a mo kebkellii a Rubak. E a kumdasu el uasei, ng kmal betok a ungil tekoi el sebeched el remuul, e a Rubak a mo mekebkall a ngklel. Betok el tekoi el sebeched el remuul, e a Rubak a mo mekebkall a ngklel. Te ngar er ngii a odam el kmal ousbech a ngeso. E neighbor er kau, neighbor er kau me a lechub e kmeed er kau el chad. You know, mo odersii a kmo ngerang, me a lechub e sel ousbech. Alta ng ngar er ngii a chad el ousbech a nglunguuch, alta ng ngar er ngii a chad el kmal struggle er a, you know, financially. And you have more than what you need. Aika kid a sebeched el remuul. Aika sel doruul er a rudam, me kede meruul me a rechad, a Dios a diak lousbech a ududed me a diak lousbech a ngerang. Di sel lsekum kede meruul aika el tekoi el mo er a chad, e a chad a mo, you know, mo blessed. That's our service to the Lord. Me ng a rengud a mo kirel el ultebechel el reng el kirel a Rubak, me aike el tekoi el deruul el mo kebkall a Rubak. A le bo dochuiai er a Bades el kora di mo melisiich aika kid el tekoi el dado. Sel mo me ng kora uriul el mo point er ngak el ngar tiang a sel uase dutebechel a rengud el kirel a omengull er kid el mo er a Dios. Tia kid el bla touch er ngii. A debo sel Korint er a, kot el Korint sel 13 el meklou el bliongel, sel 104 el Bades, First Corinthians, sel chapter 16, verse 58, ng kmo sei me a le uaisei, e kemiu el betik er a renguk, again, same thing, kemiu el betik er a renguk, lodam er ngak. Mutebechel, mutebechelemiu, me lak mesim. E bo leblak a rengmiu el oureor el kirel a Rubak. E le kom medengei el kmo a ureoriu el kirel a Rubak a diak bo lak a ultutelel. E a leklut el oibii. Ng uasei, me a le uaisei e kemiu el betik er a renguk, lodam er ngak. Mutebechel, mutebechemiu, me lak mo lemesim, e bo leblak a rengmiu el oureor el kirel a Rubak. E le kom medengei el kmo a ureoriu el kirel a Rubak a diak bo lak a ultutelel. Mo tebechemiu, stand firm. E mo iter a rokui el klisichiu el mo blak a rengmiu el kirel a ureor er a Rubak. Sel mechut el Biblia, sel dimlak kot el oidelel a Biblia el tekoi er a Belau, a ousbech tia kid el tekoi sei, mo iter a klisichiu el mo blak a rengmiu el kirel a ureor er a Rubak. Le kom medengei el kmo sei, omngar er a Rubak e ng diak bo lak a ultutelel a rengelel a ureoriu. Maybe ng diak lemes er a rechad, maybe omoruul aika el tekoi, e ng diak a rechad er a ikelesia el me chemat er kemiu, me a lechub e te admire er kemiu, kmo sei keriruul aikang. Maybe ke meruul aika el tekoi behind scene, el ngar er a rechad el diak lesekau. Ng di lsekum ke mo blak a rengum er aika el tekoi el moruul el kirel a klebkellel a Rubak, a Dios a mo mekngeltengat er kau. Ng diak bo lak a ultutelel aike el moruul el tekoi el kirel a Rubak. Me ngar tiang, e ngka kid el osisiu el Paulus a meluches aika el tekoi el mo er tirka el Kristiano el mengelechel er tir, e challenge er tir, el uasei, bo leblak a rengmiu, lak, you know, lak mutebechemiu, e bo mdechor el mesisiich er aike el omesiungel el mo er a Rubak. Le ng kiriu el medengei el kmo sei omngar er a Rubak, e ng diak bo lak a belkul a rengelel a ureor. E lak duk mo mesa aike el tekoi el ngar er a sel Second Timothy, sel 2 el bliongel, e ak mo menguiu er sel kot el mo er sel 14 el bas, ng uasei, me kau bo mesisiich el ngalek el ultuil er a grasia er a Dios el ileko er kau el okiu a Kristus Jesus. Me aike el osisechakl el mrirenges er ngak el mederir a rebetok el chad, mngai el oterekokl er tirke el blak a rengrir el chad el dirrek el sebechir el mo osisechakl er a rebebil. Ng dirrek el chuarm er a ringel el ua ungil soldau er a Kristus Jesus. A resoldau el oureor a diak longesensang er ngii er a di tekingir a redichad el diak le soldau. E le ng soal el di kldmokl el mo er aike el omdasu a merredel er ngii. A chad er a klekool a diak el sebechel el nguu a nguked a lak loltirakl a rokui el llechul a klekool. Ngike el chad er a sers el meringel el oureor a kirel el mo ngmai a ruklel er aike el kot el omelai el rodech er a sers. Bo mungil el omdasu aika el tekoi, e le Rubak a mo ngosukau el mo omtab a rokui el tekoi Lak mobes er a Kristus Jesus el mlo kiis er a kodall el uldidellel a rsechel a David, el uaisei el ungil chais el kulisechakl er ngii. Tia kid a ungil chais el kulisechakl er ngii a uchul me ak chuarm. E le olechotel el di ua chad el melemall a llach, ng uasei, ng di tekingel a Dios a diak el llechotel. Me sei e ng mo meduch a renguk el outekangel a rokui el tekoi el kirir a rengellitel el chedal a Dios, me bo lsebechir el mo suobel a roumerang er a Kristus Jesus, me bo lenguu a diak a ulebengelel el klengar el obengkel a Dios. E a kid a tekingel a Paulus el mo er a Timothy. Me ng ngar tiang e ng dirrek el sebeched el mo mesa sel uasei, ng kired el outekangel, kired el mo chuarm el mo sebeched el mo kldmokl a ikel Dios a mengerechir el ngar er a tekingel el kirel a klengar er kid a mla mo Kristiano. Mo ousbech er a tekoi er a klsoldau me a tekoi er a rechad er a klekool el ngar tiang el uasei, you know, te meduch a rengrir. Le ng diak di loirir a buil el expect el mo mangud me a lechub el ngar er ngii a ikel kirir el olsiseb er tir er a chelsel, discipline themselves, el kirel a ikel el tekoi er a uasei, you know, kede mo melai aika el nguked. Me ng kede bo er sel Ephesians er sel 6, tia mo ulebongel. Ng uasei sel Ephesians er a 6 er a verse 10, ng uasei, e a orrekil a kmo molisiich er kemiu el ultuil er a Rubak me a klou el klisichel. Mousbech a rokui el klechedal er a mekemad el lebeskemiu a Dios. Me bo lsebechiu el dechor el betok a ikel mekngit el chelebeldil a Diablo. E le kid a diak domekemad el omtok er a di chad, e kede bai omtok a ikel mekngit el chelid el ngar er a mlidiul. Me a ikel mengetikaik, me a mengedereder, me a rokui el klisiich er a chelsel tia el mekngit el cheltel el beluulechad er tia el milkolk el taem. Me mla er chelechang a klekedellel a mekemad el lebeskemiu a Dios. Me a le uaisei sel mekngit el sils, sel mei sel mekngit el sils, e bo lsebechiu el mesisiich el dechor, e sel mo mekemad el mo er a ulebongel, e dirk mdechor er a ikel el omngar er ngii. Me uasei me di mdechor el kldmokl el ousbech er a klemerang el uai a lolekesongel el kmes el meliuekl er a rechedemiu. E mousbech er a llemalt el mo uai a telekerngel a ulumiu. E di mkldmokl el omerk er a ungil chais er a budech el uai a locheriu. E di mo oumerang er a Rubak el uai a letekerngem, e le mo oumerang er ngii, e ng mo sebechiu el dmokl el mekoad a rokui el kmard el belechel a ngike el mekngit. Me ng aika kid a bebil er a tekoi el ngar tiang el dirrek el Paulus, el osisiu el Paulus el donguiu aika el chisel el ngar tia el babilngel el ngar tia el tirka el mo er a Korint, el dirrek el dmung, mo kmeed el osisiu el tekoi, el tekoi er a omelisiich, tekoi er a uleklatk, el mo er tirka el Kristiano er a Efesus el ngar tiang. Me ng ngar tiang e rudam e ng dirrek el omeklatk er kid el uasei, ng diak a ngodech el tekoi el sebeched el rullii e kede mo mesisiich, ng di kired el ultuil er a tekingel a Rubak. Le sel ngar tiang uasei, e a orrekil, e ak mo molisiich er kemiu el ultuil er a Rubak me a klou el klisichel. Molisiich, you know, bo lsebeched el mesuub el uasei ak mekerang e mo melisiich er ngak el ultuil er a klisichel a Dios. You know, a grace er a Rubak a Dios a meskid el diak dongerker er ngii me a diak lorael. A grace er a Rubak a meskid el mo melisiich er kid. Ng melisiich er a Kristiano. Me ng kired el mesuub el uasei ak mekerang e mo sebechek el allow er a grace er a Rubak, me ng mo sebechel el smisichak. Me ng mo sebechek el mo mesisiich. Le ng sel ngar tia el lolekoi er ngii a Paulus a uasei, le kid a diak de mekerang, ng diak doumekemad er a techei me a rasech, ng diak doumekemad er a rechad, kid a oumekemad a ikel mekngit el reng me a klisiich el ngar tia el melidiul. Tia kid a mekemad er kid a Kristiano. Ng diak el ua ikal mekemad er a beluulechad el dekabebil er a sils e ngka kid a odang el kmo uasei te mla choitii a dub er a beluu er a Israel. Ng diak el sei kid a lolekoi er ngii a Biblia. Diak el tirka kid el chad el mla mo tela el tausen el chad a mad el ngar sei. Le ng because a ikal boes er a beluulechad. Kid a oumekemad er a sel klisiich, ngike el mekngit el reng el ngar tia, ngike el mekngit el reng el ngar tia el melidiul. Kede mekerang e mo sebeched el oumekemad er ngii? Okiu a tekingel a Rubak. Okiu a ikel klekedall er a mekemad el Dios a mla provide el mer kau me ngak. Diak el klekedall er tia el beluulechad el bo dousbech el olab el mei e oumekemad er ngii. Diak el sebechel. Tiang a tekoi er a reng el rudam. Mekemad er a reng, mekemad el kid a kired el mo bliul er a ikel klekedall a Dios el bla leprovide el ngar tia el Ephesians. Me ng aika di sesei a ua bo lsebeched el olengit er a Dios me bo lomekngeltengat el mo er a rengud. E ng aike el uasei bo lsebeched el mo blak a rengud el outekangel e bo domeduch a rengud el ngar tia el omerael er a klaumerang. E tia el omerael, again, a ua ikel bla kdu er a beginning el uasei ng diak el bo el omerael. Diak el bo el omerael. Me bo lsebechel el mo blak a rengud e bo lemeduch a rengud e dolengit er a Rubak me lolisiich er kid el kirel a ikel bla omekedong er kid el kirel. Ka bo dodech e bo kululuuch el osmechii tiang. Chedam el Dios, kom kmal mesaul er aika el tekingem el bla ki mechuiu el mer kemam. E Rubak, e ak kuk di mlo er a ikel sebechek el smaod e Rubak, ng alta ng ngar er ngii a ikel bo kulengesonges er ngii, ak di olengit me a Reng er kau bo lolemolem el me aika el tekoi el lmuut el kmal mo ungil meketakl e Chedam el Dios er a rengrir tirka el odam. Uaisei el ngike el chad er a Rubak el dirrek el bla klodesii a osiseklel er a before el uasei a tekingel a Dios a ngerechelek a di ngmai el mer a dingemiu, e a between er a dingemiu me a reng er kemiu a between er kau me a Dios. Me ng Rubak a kmal meluluuch el kirel a sel uasei me aika el tekoi el ki bla mrenges, bo lsebecham el chelechang er a reng er kau me bo lengai el locha er a rengmam. E Rubak e bo ki morael el oltirakl aika el tekoi. E lsekum a ki mo bekongesenges a tekingem, e ng mo sebecham e Rubak el mo mesang a klungiolel aika el tekoi. A ki mo semeriar el oltirakl er kau, a ki mo semeriar el mesiou er kau. Le kemam e Rubak el olengesenges a tekingem. Mo mekngeltengat er a rebek el chad, kmal mesaul, e aika kid a bo longtik el ngar er a ngklem el Rubak Jesus el di ngar er a osebelam. Amen.